Tipra motha to sungjotono saimano phia tipra mothani flag tangai kachak bai kormo ongna nang sung abono kaham ke saiman layana lamsago haino hai orin official youtube channel tini narok ni bagai especially ang kok to bai phaika narok abno tei kisisa kaham place sereng narok gai mano tipra soroni hamjak manang narok ni khapurma tini narok ni khapurma nang tini to bai phaika narok abono kaham ke bujiwina hade tamni hinke sung kabang kok borok no akok rok no tei sawai manya ni tam no kok no tei sana nai tong narok thumbnail no gunyo saiman khana tipra motha tini thungrang botol ni bisingo kaplai khe nukjagui tongo tipra hawo cherai ni siming sikla ni siming bakla ni siming bura ni siming berisek joto paisugui no tipra motha no ke saimano tamni hinike dophani bagui samung khlainai bono bothai bo kaham mannai tamni hinike sini bwskango 2026 BC delimitation mai ajoro aboni bagai tipra saroni birman bwskango tongmani bagai dophano mothanani bagai dophani borok tong hamjago tipra motha to sungjotono saimano phia tipra mothani flag tangai kachak bai kormo ongna nang sung abono kaham ke saiman layana puila sigang sung seri nainai sini yok sajak tripura tongphruo sini tripura ni bana bahai sung abono kaham ke sung sikang seri nainai eba sadin tripura tongphru bahai sini tripura hasteni flag tongmani akalar no sikang sung sawi khna lai naileyana obongkha sadin tripura ni flag eba sini yok sajak tripura tongpruni bana sini tripura hani sung abono tuino kabang kok borok rok sawi manya ongoi tongo phia belai no wana ma singsa abono tui wansugui naika hingke je o kusaro singho markha nukjagui tongmani abongkha bubagra rokni jorao kaplai khe nukjak kukmani bagui se abo markha rijago aboni bagui no sini bubagra bo o hani bwsarok no satokjakmani nugui tripura ha yok sajak eba sadin tripura ni flag no tui tabugo bo choba khlai tongo tamni hinke agi je sadin tongpruni haino o hani bwsa o hani naikol phang ungnani nangnai hinui botini choba khlai tongo aboni bagui no sung pokthai krei aro kisisa si pherlai mung tongo singho markhao androso markha siming riwai rima jaga siming si pherlaio phia a flag no sung abono muito tongthai ini video especially babi antini narok no jotong sawai khnari katamni hinike kachaktai kormono tui abo ongkha sini tripura hasteo agi wo sadin tripura tongphruo aboni flag amhai color tongmani abono tuino tabo sini bubogar samung klai tongo tamni hinke sung a flag no belai khe borom di thai tongo hinke bwskang video hain narok bai malai phinai narok nai tongni choya kare bwskang khotei narok ni bagai techniques rung mung tubui tongo ang tai narok ni kono problem ongoi tongkha hinke comment khlainani narok tapodi tai narok content ni content no tui ang snamnani bagai jeprobo tiar tongo narok comment khlai di sadi bo content no tui narok ni bagai snamnai hake tini bagai asakno orin official youtube channel nai tongmani bagai narok jotono no khabai kokbai hambai haino hai bwskang ni jorao narok bai malai phinai